Cikon step by na sung truk aku itong dili bekat tinor do joto highway jak tebu lama makin joto borok khak nang jangai borok tinor phaile hesi joto kok thesa theni khna bagai moru na sigan kok thesa theni sone tini bai borok tini DW ni president tini borok mana bekhaw borok tongi meya borok ma phaike kasih pura daham so malah ini kok saya message ekta no बहुत उनका 75 बছर थंजाक mang naseng tini yogna ni musungui poder porbabe jeng chat yog lekha jorau silai botui kaisi sini hokang tinai ro kisa jeng yogna ni bakhago agok kha thik ne edisi mankha kisa jeng mankha fiaba paithago aigini nana thago song sawo hano rokha khene bagi salsa bubagra ni sajla nongkarna hinai chini bubagra nongkarka chini bagi jeng thansangka o thansano nogoino kendra sarkar borok jeng greater tipran sama jaga greater tipran to nago kintu borok tipra sai kot khaipano samasya ni samadan khaini ni borok kok rekha soi khai rekha 6 mas bising khaini nei 18 mas lai thangka 18 mas lai thangmani yagulo jeng o jagao tabok jodi khorang tisaya borok hoyto jeng chikonsa jati hini nei borok pogoi thangkana vote bank hini wamsogoi mokol kana khunjuna thongthangkana Delhi wa asogoi tongnai ro boni mokol kana te khunjuna thong borok je kogruma no borok je pogoi thangmano muito khairna bagai sitini Agartala ni simi Delhi jora hibi thana ni bagai decision manharu bono muito khairna bagai je o Tripura jone busarokbo no asawino sung no agreement no asawino sung tini nasing laijak ar 75 বছর jese chung dukhoman kachini hani busarok o je yathek langhiwi thamani yathek ni je dukho je kosto o je jaga abo kosto kichu esi sadharon byapar tei kaisa kok yang chini kaka borok boyos hingka tini ma phaijo borokbo borok mani so keb ha mori tong salsa chung joton haya karima thangnai piaba chung sakni busa butui no busuk buthai no kaham tongthung ni chembon bagi ranga jebu bon bagi nok kaham tangnan chesta khayo bono kaham charnan chesta khayo kaham doctor punan chesta khayo bon bagi ha khatei kalangnan chesta khayo bono kaham lekha phorngnani chakri bakri byabostha khainani chesta khayo kintu kaisa jinis moitanarok de jeng jesek pan chini busaboti na hamjagi chesta khai tongde o nang je bini bagi kalang thangmani je ha boide phaisa gina phaina boide phai tong phaina tabuk je Udaipura Agartala sekrangman hai Telemura sekrangman hai Telemura na ha chini ha sai gi debak chini ha o je bini ranga jai kalangman no boide segi cha phaina bini bagi je nok tang kalangmani no boide segi na phaina jeng thui thangmani yagulo jeng kathang tongmani jorao chini busabotei hamjangmani busabotei no Buirom Prego, Iptizing Kaya Agartala University for Nino. Amoni bagay ni jodi busabotei no hamjagun ngake jeng dofano ma hamjagnai dofano fiongna ni bagay jeng macha temi khorang mati songnai ar khoroksa tiprasa hisabe ang o samungno no khlai tongo bono khunju bebak to bubagrasi tini salai tongo rengjak bubagra ta teisa kintu bono moitomar nani jeng barbar proyas makhani je kono lama tino aboni bagino none hamjakma tei none ashirwad ni bising tei bono muito khairi chingrai manphano bono bukhaw kok sanani je o tiprasa dofano phiyog yangke inglia bono phiyongna nangkha bor kosto mani tongkhane bono bukhaw kok sanani Narendra Modi Amit Shah Rahul Gandhi sunu bukhaw kok sarnani tongke none suryamung none diaimung abosi important inglai hisi
amoni bagai ang tei kok kabang sanani thangya